Moni ndine Jack ndi nkhaniyo yaifupi koma timwabe basi tagwirani chakumwa ticheze. Ndi anthu amene mumadziwa ko history kapena munatenga history mukudziwa kuti kalero isanayambike World War I kapena isanayambike World War II kapena nthawi ya Cold War kunali zinthu zomwe zinapangisa kuti nkhondo yambike. Ndi chimodzi mwa zinthu zinapangisa nkhondo zonsezo inali arms race. Kapena tinene kuti kupikisana pakati pa maiko aliyese kuzika kuti inende ndi zida zamphamvu inende ndi zida zamphamvu eti kunena kuti isanayambike World War I amapikisana kwambiri inali Britain ndi Germany. Amapikisana kuti amene ali katswiri pa nyanja ndi ndani, amene ali ndi mashipi opsa kwambiri pa nyanja ndi ndani. Ndi kwa zaka zambiri King of the Sea amakhala Britain eti pamene Germany imakhala ndi ndege zina zake zotani zoopsa kwambiri. Ndi nthawi zambiri pasanayambike zitopotopo akaona kuti pa dziko payamba kukhala tension amapeza kuti maiko amapanga show off kufuna kusonyeza kuti ife tili ndi zida zoopsa. Amapita mwina ku desert kuja kukaisa zida kumene kuja kuponya dala bomba loopsa lomwe alikonza kumene kuti maiko ena aone olaposita mu news kuna kuti zida zomwe tinazo ife ndizi ndipo tikoza kupanga destroy malo akulu chonchi. Zotero zoite zinapangika before World War I kenako dziko lililonse ineyo chida zanga zotere ineyo ndi zotere aliyese kufuna kuzipopa pamene paja mapeto ake nanga si ngati mukupanga zida mukuyenera kugwiritsa ntchito mapeto ake nkhondo anthu anafa ambirimbiri. Second World War chimodzimodzi kunalinso arms race. German, Britain, France, maiko onsewa Japan kupikisana ife ndeyo pambana apa ife ndeyo pambana apa eti after First World War pamene nokumabwera ma atomic bomb eti kenako kuyambika Cold War ichi kenako yi Russia sonayonso ifeso tili ndi chani atomic bomb komano mabomba ena ongopsa kwambiri onena kuti chigwirisiridwe ni ntchito kamozi mu 1945 ndi USA imene inaponya mabomba ku Japan sanabwerezenso chifukwa bomba limodzi kupha 270 chakuti 1000 nthawi imodzi zinayi zinthu zoti sizoona isizoyenera. Ndi mpaka pano sanabwerezenso koma kwapangidwano zida zoopsa kwambiri kuposa nthawi imeneyo. Ndi kuna kuti amayesera ndithu amaponya zida zawo amaonesa ndege zawo amaonesa zinthu zosiyana-siyana zomwe zatani zomwe apanga. Ndi munyengo inoyo zikuoneka ngati kuti kwayambikaso kachikhalidwe katiko kamene kachaka arms race kuti pali kampikisano kena kake. Ndi USA yakhala ikuonesa ndege zawo RQ-4 Global Hawk achina MQ-9 Reaper edi ndege zoti zomwe zimachita ndegezo zoopsa kwambiri pa nyanja pachali ndi mashipo onena kuti potera kaya ndege zambiri bwanji komanso kunyamula zida zambiri bwanji zoterozo. Ndi mpameneno maiko amasiyanirana eti kuti maiko amatha kumawo pa dziko lina lake makaifaso cha zida zimene ali nazo edi. Ndi apapa China yatulusa chida choopsa kwambiri cha nyuwani anachichita display koyamba mu 2024 November ku aviation show komano achichita upgrade chasanduka chida choopsa kwambiri kuti atutumusa dziko akuchichira kuti chi drone mothership jiutuni achipasa maina ambiri. Chi drone mothership ndi chachikulu mapiko ake okha 82 feet pamene chouluka mosalekeza 12 hours koma up to 36 hours malinga ndizo mwayikapo eti pakali panopo akuchimalizitsa kuchimanga. Ati weight yonyamukira chikamanyamuka kuchoka pansi ndi 16 tons pamene chimatha kunyamula katundu okwana 6 tons. Katunduyo kuphatikizapo zidaiti zosiyana-siyana za nkhondo plus mateknoloji osiyana-siyana a nkhondo eti. Ndi kungonena choncho pazokha zinayi zosachitisa mantha kwenikweni nanga maiko ena ali nazo zinthu ngati zonsezi komano chomwe chatutumusa anthu nchonena kuti akuitcha drone mothership ndipo akuitcha drone mothership pachifukwa chikumanyamula madrone akuachula kuti makamakazi nkungozitulusa nthawi imodzi zimakamakazi zicha zonena kuti zikhoza kupanga zinthu zosiyana-siyana zitha kupezeka kuti akazivunga akazitulusa kuuluka pamwamba pa dziko lina lake zikhoza kuzimisa ma communication system a dzikolo komanso kuba intelligence ya dzikolo komanso zikhoza kugwirisidwa ntchito kuponya ma missile. Ndi zida zoopsa kwambiri zonena kuti zikhoza kuwononga pa nthawi imodzi.
ndi ayipanga kunena kuti izikuluka mmwamba kwambiri, ikupita mmwamba kwambiri monena kuti altitude yake ikukhala kuti ili patali kwambiri ponena kuti sizitha kuchitidwa detect ndi radar. Radar yonena kuti ndege zikamauluka munthu ukhoza kuchita track ndege bwinobwino, umatha kuchita track pali ma app kuti ndege yakuti yanyamuka nthawi yakuti, umatha kuchita check imakuonetsa location yake kuti apa kali pano ikuluka apa, izikuonetsanso ndika katuni komwe ka ndege kuti apa ikudutsa apa, umatha kupanga track. Imathandiza kuti ndege izidziwika kuti ikuyenda pakuti ndi radar. Koma izi zino azipanga zonena kuti zizikhala patali kwambiri kuti ndi radar yomwe singachite chani, singapange detect. Nde akuichiranso kuti akukhanga kuti ndi chicamouflage choopsa kwambiri. Nde jiutuni iyenda ulendo wake woyambirira mwezi wa mawa mu Juni. Nde iyi ndi njira ina yongoonesa ziko kunena kuti osamatitola ife tili level ina tikhoza kukuponyerani makamikazi 100, akuti makamikazi 100 madrone amatha kungotuluka nthawi imodzi in 1 second, 100 onse atuluka zapita. Nde ndi njira yongodziwitsira dziko tikhoza kunena kuti part of arms race yokhayo chane manena ichi chifukwa chake America ikutulutsa zawo, awa akutulutsa zawo, ena akuponya mabomba ku desert popanda anthu kufuna kungodziwitsa dziko kuti ndife opsa osatitola iyayi. Koma zonsezo anthu amapangira chani, maiko amapangira chani, amapangira faina kuti pa dziko lapansi pali tension akuopsezana. Ndi ati ma expert anenetsa kuti swarm ya madrone imeneyo kuti ndege izipeza kuti yatulutsa zimenezo ndizovuta kwambiri kupanga defend, kuti amene akuchitidwa attack kuti ndizoopsa kwambiri. Mangofuna kupanga update kuti a China akuti apanga chi drone mothership. Chishipi ndi ndege koma chonyamula katundu oopsa, zida zoopsa kwambiri. Nde kungosonyeza level yawo pa nthawi inoyo. Zikomo kwambiri.